mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pa programu ina kudza Bible langa imene amakupatsirani Ndalilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero pa programu ina kudza Bible langa mukhala ndine Belani Mambuye Daniel Linje pa class. Tikhaleni limodzi mu programu ya lero. Mu programu athu makamaka imene nangotha kumene tinaphunzira zambiri kuchokera mu buku lopatulika maka umene tinakhazikika mabuku awiri, buku la 1 Timoteyo komanso buku la 2 Timoteyo. Pamene tikaphunzira kuchokera mu buku la 1 Timoteyo tinazaphunzirapo ndithu kunena kuti buku la 1 Timoteyo ndi buku limene mtumwi Paulo analilemba kumulembera mlaliki wachisodzera Timoteyo amene anamusiya ku Efeso kuti akagwire ntchito yake yolalikira mawu a Mulungu. Ndipo mukuphunzira kwathu tinaona ndithu kunena kuti Paulo adakumana ndi mnyamata amene Timoteyo pamene anali kulalikira mawu ku Listra pamene tinaona m'buku la Machitidwe mu chapter 16 mu verse yake 1. Ndipo timaona unena kuti Paulo ameneyu ndi Timoteyo anakalalikira ndi kukhazika mpingo wa Khristu ku Efeso tikamona m'buku la Machitidwe mu chapter 19. Choncho pokhala unena kuti adamusiya munthu ameneyu Timoteyo ku Efeso anachiona kuti chofunikiranso pamene iyeyo wachokapo amulembere umodzi amene akuyenera kuti adzikhalira pokhala mlaliki komanso pakati pa anthu anzake komanso pa zinthu zina zimene akuyenera kuti alangize anthu anzake makamaka a Khristu. Mu tsiku lero pamene tikupitirira kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku lopatulika limeneli tifunanso tikaone pa buku lotsatira la 2 Timoteyo. Buku lotsatira pa 2 Timoteyo ndilo buku la Tito. Ndikhulupirira kuti ndi buku limene somwe anthu ambiri timalidziwa, buku so limene lili ndi machapter zochepa tikamaliona limene lili ndi machapter zokwana 3 okha, koma muli nkhani zambiri zimene ndine pakuchita titha kukapeza nazo moyo osatha. Tikamaona za buku limeneli la Tito, mulembi wa bukuli ndi mtumwi Paulo amene anadzinena yekha makamaka tikamuwerenga mu buku la Tito chapter 1 mu verse yake 1 pamene analemba ndithu kunena kuti Paulo kapolo wa Mulungu ndi mtumwi wa Yesu Khristu monga mwa chikhulupiriro cha osankhika a Mulungu ndi chizindikiritso choonadi chili monga mwa chiyembekezo. Apa Paulo akudzinena yekha kunena kuti iyeyo ndiye Paulo mulembi wa bukuli komanso dzifotokoza bwino kuti anali kapolo wa Mulungu chifukwa kuti anali kugwira ntchito yotumikira Mulungu, anali wantchito wa Mulungu. Komanso ali kufotokoza bwino ndithu kunena kuti analinso mtumwi wa ndani kodi? Mtumwi wa Yesu Khristu. Wadzifotokozera yekha mu buku limene la 1 Timoteyo chapter 1 mabaka Timoteyo chapter 1 mu verse yake ya 1. Tikamaona buku limene Paulo amalembera mlaliki wina otchedwa Timoteyo motchedwa Tito amene anamusiya ku Krete kuti akalongosole zosowa. Kalata iyi Paulo akulemba kumulemberanso mlaliki wina otchedwa Tito amene anamusiya ku Krete kuti akalalikire zosowa. Tikamaona mmene adalembera makamaka mu buku limene la Timoteyo chapter 1 mu verse yake ya 5 pamene analemba kunena kuti chifukwa cha ichi ndinakusiya iwe mu Krete kuti ukalongosole zosowa noyika akulu m'midzi yonse monga ndinakulamulira. Tikamuonanso mu chapter imene cha number 1 verse yake ya 5 Paulo ali kufotokoza makamaka za munthu ameneyo Tito kunena kuti adamusiya mu Krete kuti akalongosole zotani zosowa, ndiye kuti akalongosole zinthu zonse zimene mpingo ukusowa, mpingo umene wa Khristu umene unali ku Krete. Choncho tikatengereso chitsanzo chabwino amenepo cha munthu ameneyo mlaliki wanyamata amene amagwira ntchito komanso amene anapatsidwa udindo kuti akalongosole zinthu zosowa mu mpingo. Ifenso amene tali nyamata tidzionadi kuti mpingo sukusowa kanthu makamaka kunkhani ya chiphunzitso, tizipereka ziphunzitso zofunikira kuti mpingo umve mu nthawi imeneyo. Izi ndi zimene tikuziona makamaka pamenepo. Ndipo tikamaphunzira munthu amene otchedwa Tito timaona kunena kuti ndi munthu amene anali Mgiriki. Munthu amene anali Mgiriki ndiye ndi munthu amene sanali Muyuda, ndi munthu amene sanali Muyuda. Ndipo tikamamuonanso Tito ameneyu ndi munthu amene anagwira ntchito kwambiri yolalikira mawu a Mulungu ndi mtumwi Paulo.
tikamaona pamene Paulo amalemba buku lake la 2 Akorinto chapter 8 mu verse yake 16 kulekeza 24 anafotokoza konso makamaka zotchula munthu ameneyu Tito amene atakaona zimene zili ku Korinto anakamufotokozera Paulo, zimene zimaonetsa kunena kuti munthuyu anali ndithu kugwira ntchito limodzi ndi mtumwi ameneyu Paulo. Koma tikamaona buku limeneli makamaka anangolilemba pofuna kumulimbikitsa pa udindo wake monga mlaliki kuti akalongosole zosowa ku mpingo wa Khristu umene unali mu Krete. Komanso ankafuna kutsutsa zaphunzitso onyenga maka amene ankasokoneza mpingo mu nthawi imeneyo. Ndifukwa chake Paulo analemba kalata ameneyu kumulembera Timoteyo ameneyo. Komanso mu kalatayi analemba konso zinthu zina makamaka zokhudzana ndi malangizo pa iyeyo monga munthu mmene akuyenera kukhalira ngati kapolo wa Mulungu. Komanso kuti kodi achinyamata amene kuti akhale bwanji, kodi anthu okalamba amene akhale bwanji, komanso anthu ogwira ntchito amene akhale bwanji ndi mabwana awo. Zinthu zimenezo anazifotokozanso mu buku limeneli la Tito. Choncho tikhaleni limodzi kuti tione kuti kuyambira mu chapter 1 kukalekeza mu chapter yake yomaliza number 3 anafotokoza chani. Tikamawerenga makamaka m'buku limeneli la Tito kuchokera mu chapter 1 tikayamba mu verse yake 1 nakeza mu verse yake 4 timapeza malonje amene Paulo anangolembamo, anangozifotokoza yekha kunena kuti iye ndiye mulembi wa bukuli, ndipo anazifotokoza kuti ndiye kapolo wa Mulungu chifukwa amagwira ntchito yotumikira Mulungu. Tikamangambanso za kapolo timatanthauza wantchito ndiye kuti analinso wantchito wa Mulungu. Ndipo analinso mtumwi wa Yesu Khristu. Choncho zimenezi ndi zimene tikazipeza mu verse yake imeneyi. Ndipo tikamakaona mu verse yake 4 akusonyezeranso ndithu kwa munthu amene kalatayo akupita. Tikamaona mu verse yake 4 pamene anangolemba kunena kuti kwa Tito mwana wanga weniweni monga mwa chikhulupiriro cha ife tonse, chisomo ndi mtendere kwa Mulungu Atate ndi Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Apa alikufotokozanso ndithu nena kuti kalatayo amalembera Tito amene anali mwana wake weniweni wa Paulo mtumwi koma muchani koma mu chikhulupiriro. Kusonyeza kunena kuti munthu ameneyo kuti akakule amadalira chisamaliro cha Paulo koma mu chiphunzitso tsono. Tito uyu anaphunziranso kwambiri kuchokera kwa ndani kodi kuchokera kwa Paulo, ndipo anali mwana wake chikhulupiriro. Ndipo tikamaona mu verse yake imene verse yake 5 alikufotokoza makamaka za chifukwa chimene analembera kalata ya Paulo pamene alikufotokoza ndithu nena kuti chifukwa chake ndinakusiya iwe mu Krete kuti ukalongosole zosowa nukayike akulu m'midzi yonse. Pamene paso akumulangiza ndithu kunena kuti akuyenera kuti akayike akulu m'midzi yonse. Akulu amene akunenedwa amene papawa ndiwo amene amatchulidwanso kuti abishopu, kalitha kunena kuti apasta, abusa, akulu ampingo, oyang'anira. Dzina lonseli limatanthauza chinthu chingati chinthu chimodzi, kutanthauza oyang'anira kapena atsogoleri apampingo makamaka amene amatchulidwanso kunena kuti abusa. Choncho tikamaphunzira timaona nena kuti abusa kapena kuti abishopu udindo undungati, udindo ndi umodzi. Izizi ndi zimene tikuona makamaka pamenepa. Ndipo tikamawerenga buku lopatulika ili timaona kunena kuti kuyambira mu verse yake 6 kukalekeza mu verse yake 9 Paulo anamufotokozera Tito ameneyu makamaka za zinthu zomweneneza munthu kuti akhale mkulu wa mpingo kapena kuti akhale bishop kapena kuti akhale mbusa. Ndipo tikamaona mu verse yake 6 anafotokozaponso za chinthu china chimene akunena kuti verse 6 ngati wina alopanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi wokhala nawo ana okhulupirira, wosasakaza zake kapena wosakana kumvera mawu. Chinthu chiyamba chimene malemba anena nchona kuti yani ngati wina ali wopanda chilema, ndiye kuti munthu amene alibe tchimo limene akudziwika kunena kuti sanalape. Munthu amene alibe tchimo lodziwika bwino kunena kuti sanalape kumpingo, sanavomereze tchimo lake kumpingo, munthu ameneyo ndi amene aliwenera kukhala mtsogoleri kapena mbusa. Chimenecho ndicho chomweneleza choyamba. Chinthu china chachiwiri anafotokoza kuti akuyenera kuti akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Zimene tinazifotokoza kale makamaka mu programu yapita ija pamene tikaphunzira buku la Akorinto komanso makamaka 1 Timoteyo komanso 2 Timoteyo, pamene tinaona nena kuti mwamuna wa mkazi mmodzi ndiye tikungonena kuti oyang'anira akuyenera kuti akhale mwamuna ndiye kuti adaletsera kuti oyang'anira sangakhale mkazi. Komanso akhale mwamuna wa mkazi mmodzi ndiye kuti munthu osakwatira sangakhale ndani, sangakhale mbusa. Izi ndi zimene tikaphunzira munthu ameneyo. Ndipo panonso akupitirizanso kunena fundo ino nena kuti imene ufuna tikayang'anenso kwambiri akuti wokhala nawo ana okhulupirira. Pamene akukamba za wokhala nawo ana okhulupirira ali kufuna kutanthauza nena kuti
okhulupirira amene akwanena apawa ndiwo amene ali akhristu. Okhulupirira amene ali apawa ndi amene akwanena kuti ndani kodi akhristu. Ndiye kuti mbusa ndi munthu amene amenena kuti akhale kuti ali ndi ana koma anawo ndi akhristu. Zimakhala zothandiza bwanji? Zimasonyeza kunena kuti munthu ndodziwa ntchito yake, chifukwa yonena kuti ngati munthu ukulephera kulera ana wako kuti mpaka akakule mu moyo wachikhristu, ungakakwanitse bwanji kukasamalira mpingo wa Mulungu kuti anthu akayende monga mwa moyo wachikhristu? Ndi zovuta. Tsono Paulo anachionana kuti chinthu chofunikira mozidwa ndi zimwera kunena kuti munthu amene akufuna kuti akakhale mbusa chinthu china akuyenera akakhale kunena kuti ali ndi anawo amene ndi okhulupirira amene ndi akhristu. Kodi inuyo kumpingo kumene masonkhana atsogoleri anu aja makamaka abusa aja ali ndi ana onena kuti ndi akhristu? Ngati sali ndi ana onena kuti ndi akhristu, mukuganiza onena kuti ngati anawo amakanika kuwasamalira kuti akakule mu moyo wachikhristu, atha kukwanitsa kusamalira mpingo wa Mulungu? Ayi. Choncho zinthu zofunikira pamene kunena kuti makamaka inu ndi ine tizizimvetsetsa potengeranso ndi mmene mwa Mulungu pamene analankhulira. Chinthu chinanso chimene anachifotokoza makamaka mu chapter 1 chimenechi cha buku limene la Tito, anafotokozakonso makamaka nkhani yokhuza ndi aphunzitsi onyenga. Tikamona mu chapter 10 makamaka mu chapter 1 verse yake 10 mpaka 16 anafotokozako makamaka zotsutsa amenewa aphunzitsi onyenga, zimenenso anthu ambiri masiku ano zilipo akumakhala aphunzitsi koma aphunzitsi ake otani? Aphunzitsi ake ndiwo onyenga. Makamaka tikamonanso mu verse yake 10 Paulo anafotokozapo nena kuti pakuti alipo ambiri osamvera mawu, olankhula zopanda pake ndi onyenga, makamaka iwo akundulidwe. Amakambanso makamaka za anthu ena amene pakunena kuti alipo anthu ambiri mkati mwawo amene ali osatani kodi osamvera mawu, amene safuna kuchita zimene mwa Mulungu amanena, komanso akuti anthu ake amene amakhala otani kodi olankhula zinthu zopanda pake, ndipo akuti komanso anthu ake ndi onyenga. Komanso anaperekanso chitsanzo kunena kuti anthu amenewa ndiwo makamaka akundulidwe. Akundulidwa kwa akamba apawa ndiwo Ayuda. Ndiye kuti Ayuda ndi amene anali kwakulukulu ndi mavuto ngati amenewa, potengera ndi mmene Paulo adawalangizira akhristu amenewa mu chapter imenechi cha 1 mu buku la Tito, pamene anawalenga kwambiri verse yake ya 10 ndi 16, pamene anafotokozera kwambiri makamaka zokhuzana ndi zinthu ngati zimenezo. Choncho tikamona mu chapter 1 adangolemba nkhani zikuluzikulu zimenezo, kufotokoza zomweneza munthu kuti akhale m'busa, kufotokozanso zokhuzana ndi aphunzitsi onyenga, chapter 1 cha buku la Tito. Tikamona mu chapter 2 cha buku limene la Tito anapereka malangizo makamaka kwa okalamba, anyamata, komanso anthu onena kuti ndi anthu ogwira ntchito amene Bible limagwisa ntchito makunena kuti akapolo, komanso adafotokozanso zokhuzananso ndi mlaliki ameneyu Tito kunena kuti ntchito yake akuyenera kuti akhale motani. Makamaka apo kukhala kunena kuzindikira kunena kuti mu mpingo wa Khristu kapena mu mpingo uliwonse mumakhala magulu amenewa a anthu, mumenera kuti mukhale ndithu anthu onena kuti ndi achikulire, anthu achinyamata, anthu onena kuti ndi olembedwanso ntchito, komanso ngakhale alaliki kumene. Ndi chifukwa chake mlembi amene mu chapter 2 anafunanso kuzukuta za mmene anthu amene papena kukhala pamodzi akuyenera kukhalira, makamaka kunena kuti aliyense asayiwale udindo wake. Tikamona kuyambira mu verse 2 kulekeza verse yake 5 anafotokoza makamaka za malangizo kwa anthu okalamba, makamaka malangizo kwa anthu okalamba. Ndipo tikamaona mu verse yake 4 anafotokoza konso makamaka pamene amafotokoza malangizo kwa anthu okalamba amenewa, pamene anakhazikika makamaka kwa azimayi, kapena kunena makamaka adakhazikika kwa amayi komanso alongo, pamene anafotokoza makamaka za udindo wawo alongo amene ndi wakulu msinkhu komanso chidziwitso mu mpingo, kunena kuti kodi udindo wawo ndi otani. Zimene timaziona mu verse yake number 4 pamene anafotokoza za udindo umene wa alongo, pamene anayankhula kuti akalangize akazi ang'ono, akonde amuna awo, akonde ana awo. Pamenenso anali kufotokoza makamaka za mmene anthu akuluakulu okalamba makamaka akazi akuyenera kukhalira mu mpingo. Anafotokozanso kunena kuti udindo wa akazi amenewa ndionena kuti chani, akalangize akazi ang'ono mu mpingomo kuti akonde amuna awo, komanso akalangize akazi ang'ono amenewa kuti akatani, kuti akakonde ana awo. Izi ndi zimene mlembi adafuna kuwaphunzitsa anthu amenewa. Mwina lithu malinga zimatheka bwanji munthu kalangizidwa noti akakonde mwamuna wake, kodi tinene kuti munthu amene ankakwatirana anthu sankakondana? Lingalirani kunena kuti
mmene kale zimakhalira ndi mmene anthu pano timapezera mabanja zimakhala zosiyana. Lingalirani makamaka zokhuzana mwina ndi mmene Isaki mwana wa Abrahamu amene anapezera mkazi. Zinakhala monena kuti chani? Bambo ake Abrahamu anangotuma Elieza wantchito pa nyumba pake kunena kuti chani? Pitani mukamusakire mkazi munthuyu kudera lakuti. Ndipo mukakaona zizindikiro izi, munthu amene ndi amene adzakhale mkazi wandani kodi? Mkazi wa mwana wangayo. Ndiye kuti makolo ndi amene anasakira mkazi Isaki. Ndiye kuti ngakhale mkazi uja amatengedwa kokamuzonena kuti kuli mamuna, mkazi anakunena kuti ngakhale mamuna asakumutani sakumudziwa. Ndiye kuti pakati pa chikondi ndi banja anthuwa zimapeza kuti limayamba ndi banja anthu asanayambe kutana asanayambe kukondana. Ndiye kuti chifukwa chake amakalangizidwa kunena kuti mukonde amuna anu, chifukwa chonena kuti chani? Chikondi ndi banja amapeza kuti anthu alowa mbanja komano mwina sakudziwana zambiri. Ndiye kuti chikondi chimakabwera pambuyo pa kupita kwa nthawi kunena kuti anthu atani kodi adziwana za makhalidwe awo. Ndi chifukwa chake pamene analangizwa kunena kuti mukakonde akakonde amuna awo. Choncho tikamaona mu vesi yake 6 anapereka malangizo kwa achinyamata kunena kuti chani? Anafotokoza ndithu kuti anyamata akufunika akhale anthu odziletsa, odzikaniza ku makhalidwe oyipa. Kodi inu ndine pamene tili achinyamata mu mpingo timadzikaniza ku makhalidwe oyipa kapena ifeyo ndi ochita makhalidwe oyipawo? Tiye tilengere chitsanzo chabwino makamaka pakuchita zimene mtumwi amene Paulo anafotokoza pakumulembera mlaliki wachinyamata anzathu ameneyu, mlaliki otchedwa Tito. Tikhala achinyamata koma odzisunga. Ndipo tikamaona mu vesi yake imeneyi, vesi yake ya 7 wekeza vesi yake 8, anafotokoza makamaka kwakulukulu zonena kuti amapereka mlangizo makamaka kwa munthu ameneyi otchedwa Tito za mmene akuyenera kukhalira pakati pa iyeyu ndi anthu ena mu mpingo. Mu vesi yake 7 ndi 8 anafotokoza kunena kuti nzonse udzionetsere wekha chitsanzo cha ntchito zabwino, mchiphunzitso chako uonetsere chosavunda, ulemekezeko, mawu olama osatsutsika, kuti iye wakutsutsana achite manyazi, posakhala nako kanthu koyipa kakutinenera ife. Mu vesi yake 8 anango amanimufotokozera kunena, mu vesi yake 7 anango amanimufotokozera kunena kuti munzonse udzionetsere wekha chani? Kukhala chitsanzo chabwino. Tonse timadziwa kunena kuti pamalo pena paliponse kuti zinthu zikende bwino zimafunika kunena kuti mtsogoleri adzitsogolera ndi chitsanzo. Tsono pamene mtsogoleri akutsogolera pokhala chitsanzo chabwino, kwa anthu omutsatirako kumakhala kosavuta kunena kuti akachite zimene mtsogoleri akulankhula. Fonena kuti chani? Pa zinthu zonse zimene mtsogoleri olankhula amakhala kunena kuti iyeyo ndi chani? Iyeyu ndi chitsanzo. Ndi chifukwa chake mtumwi amene Paulo adamulangiza mlaliki wachinyamata ameneyu, mlaliki otchedwa Tito, za mmene akuyenera kukhalira pakati pa iyeyu komanso ndi anthu ena. Ndipo tikamaona mu vesi yake ya 9 kukalekeza mu vesi yake ya 14 anafotokoza makamaka za malangizo kwa anthu ogwira ntchito, anthu amene ndi akhristu koma mwina analembedwa ntchito ndi anthu ena kuti ndi akhristu anzawo komanso mwina ndi anthu ena kuti si akhristu. Kodi anthu amenewa akuyenera akhale bwanji? Choncho pamenepo ankamuchenjeza za mmene akuyenera kukhalira pakati pa iyeyo ndi anthu amenewo. Ndi zinthu zofunika kwambiri kunena kuti ndine tiziphunzira makamaka tikamaonanso pamenepo. Ndipo tikamaona mu vesi yake 15 ya chapter namba 2 anangomutsikimizira ndithu kunena kuti izi lankhula ndipo chenjeze nudzudzule ndi ulamuliro onse, munthu asakupeputse. Amamuza sonke ndithu kunena kuti pa zimene ndakuzazo kuyenera ulankhule komanso chenjeze komanso zilamulire kwa anthu, ndipo munthu ina aliyense asakutani? Asakupeputse. Kodi sangamupeputse munthu iyeyo bwanji? Chinthu chiyamba amuza kunena kuti akatsogolere koma pokhala chitsanzo chabwino tsono. Ndiye kuti pamene akutsogolera kukhala chitsanzo chabwino kukhala kovuta anthu kuti akamupeputse. Fonena kuti zimene iye akuwauza anthu zonyenso akuchita zili kodi iyenso akuchita zimenezo. Osati mtsogoleri kumalamulira kuti anthu achite zinthu zonena kuti chingakhale iwe sungakwanitse. Ayi. Komano anamuza ndithu kuti akakhala chitsanzo chabwino. Ndi chifukwa chake adamuza kunena kuti chani? Ulamulire, uphunzitse, ulangize, ndipo anthu asakutani? Asakupeputse. Inunso ndine titha kukhala chitsanzo chabwino makamaka pakumachita zinthu zimenezi. Tikamaona chapter 3 makamaka cha buku limeneli chidangonyamula fundo ziwiri zokha. Chapter 3 kama ulenga kuchokera mu vesi yake aonekeza mu vesi yake 12 amalangiza akhristu komanso Tito za mmene akuyenera kukhalira makamaka pa makhalidwe abwino. Amalangiza akhristu komanso Tito mmene akuyenera kukhalira makamaka mu makhalidwe abwino. Ndipo tikamaona kuyambira mu vesi yake ya 13 kulekeza 15
anangofotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi malawirano komanso malonje ena ndi ena pamene amamaliza kulemba kalata ameneyo. Ndipo patsatanetsatano baibulo tikamaliza buku la Tito timenena kuti tikafike mu buku la Filemoni. Tiyeni lero ndine tikhalenso tipitirize kukhala limodzi pamene tifuna tikaphunzirenso zinthu zina zimene zinalembedwa kuchokera mu buku limeneli, buku la Filemoni. Tikamaona buku limeneli, buku la Filemoni, ndi limodzi mwa makalata amene Paulo adalemba pamene iyeyo anali ku ndende. Ndi limodzi mwa makalata amene Paulo adalemba pamene iye anali ku ndende. Choncho pa chifukwa cha ichi amatchedwa kunena kuti makalata akundende. Tikamaona za makalata amenewo timaona makamaka buku la Efeso, Filipi, Kolose, komanso kalata imeneyi ya Filemoni. Ndipo mulembo wa buku lili monga tanena kale kunena kuti ndiye Paulo pamene adalemba ali ku ndende ku Roma paja pamene timaona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 28. Ndipo kalata iyi timaona kunena kuti Paulo amamulembera m'bale wina ameneyo otchedwa kuti Filemoni, makamaka amene adali m'bale odziwika bwino ku mpingo wa Khristu umene unali ku Kolose. Ndipo mpingo wa Khristu zimaonetsa kuti umakumana mu nyumba yake tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli, buku la Filemoni. Ndipo zimaonetsa kunena kuti Filemoni ameneyu anali ndi kapolo kapena anali ndi munthu wantchito wina otchedwa kunena kuti Onesimo. Choncho pamene Onesimo anali kukhala ku nyumba kwa ameneyu kwa Filemoni, buku likamalowerenga limasonyeza kunena kuti Onesimo ameneyu anachita zinthu zina zosakhala bwino pamene anali ku nyumba kwa m'bale ameneyu Filemoni. Choncho pakhono anachita zinthu zimene zosakhala bwino, zimasonyeza kunena kuti anathawa kuchoka ku nyumbaku napita ku Roma, kuchoka ku Kolose komanso kukafika ku Roma, kumene anakakumana ndi munthu ameneyu Paulo ali kulalikira uthenga wabwino. Choncho pamene Paulo anamulalikira munthu ameneyu uthenga wabwino Onesimo amene wathawa kwa atachita zoyipa ndi pamene munthuyu anakhudzika mtima ndi kuvomereza. Komanso anafika pano kuti anabatizidwa. Tsono atabatizidwa ndi pamenenso Paulo chinamkomera kunena kuti chani, paja uku unachokako utathawa, chofunikira ndi chani, bwererako utenge kalatayo ukampatse m'bale Filemoni amene ali ku mpingo umenewu umene kumasonkhana nyumba mwake kumene ku Kolose. Choncho tikamaona buku limangofotokoza makamaka za nkhani imeneyi imene tifotokoza mochepa chonchi. Ndipo Paulo polemba kalata amene makamaka anamupatsira Onesimo kuti apite naye kwa Filemoni, makamaka kuti akamulandire monga m'bale posakhalanso kuti wantchito ayi. Ndipo amafotokoza ndithu nena kuti munthu ameneyo tsopano wakhala wopindulitsa iwe ndi ine. Choncho tikamaona mu buku limene la Filemoni, kuyambira mu vesi yake ya 1 kulekeza mu vesi yake 3 timangonapo za malonje amene Paulo anapereka kwa munthu ameneyo. Timaona kunena kuti anapereka makamaka malonje amenewa kwa Filemoni komanso kwa Afiya amene akutchedwa kuti anali mulongo mu mpingo, makamaka amene zimakhulupirira nena kuti anali mkazi wa ameneyu wa Filemoni. Komanso anaperekanso moni kwa Akipo amene ndi akutchedwa kuti msilikali nzake wa Paulo makamaka pa nkhani yokhuza ndi kulalikira Mulungu. Komanso anaperekanso moni kwa anthu ena, anthu ambiri. Choncho tikamaona mu vesi yake 4 kulekeza mu vesi yake 7 timaona nena kuti Paulo ali kufotokoza makamaka za chikhulupiriro komanso chikondi cha Filemoni chimene iyeyo ali nacho. Ndipo tikamaona mu vesi yake 8 kulekeza mu vesi yake 22 Paulo ali kufotokoza kapena ali kupempha kunena kuti Filemoni akuyenera kunena kuti amulandire m'bale ameneyu Onesimo. Choncho tikamaona mu mavesi ake amene kuyambira vesi yake 8 kulekeza vesi yake 22 timaona kunena kuti Paulo akufotokoza zinthu zimenezi. Tione mu vesi yake 10 makamaka nkati mwa ndime imeneyi kuti analemba motani. Vesi 10, ndikudandaulira chifukwa cha mwana wanga amene ndambala mndende Onesimo. Vesi 11, amene kale sanakupindulira koma tsopano watipindulira bwino iwe ndi ine. Apa tikuona kunena kuti mu vesi yake imene vesi yake 10 Paulo ali kulemba kalata ameneyo ndipo ndikumpatsira munthu ameneyo otchedwa Onesimo kunena kuti kalatayo apite nayo kuyani, kodi apite nayo kwa Filemoni. Ndipo ali kufotokoza kunena kuti chani tsono, akuti chofunikira ndi chani, umulandire mwana wanga ameneyu amene ndambala mndende. Akusonyeza kunena kuti wambala mndende chifukwa chonena kuti chani, wambala mndende chifukwa chonena kuti nthawi imene anamulalikira uthenga wabwino iyeyu nkunena kuti Paulo nthawi imeneyi ali mndende pamene anakhala zaka ziwiri ku Roma. Tikamaona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter chake cha namba 28. Ndipo mu vesi yake 11 alifotokoza bwino ndithu kunena kuti
amene kale analosa kupindulira iwe ndipo pano watipindulira iwe ndi ine tonse. Wapindulira iwowa motani? Ndi munthu onena kuti tsopano ndi Khristu amene athandizana nawo maka pakulalikira mawu a Mulungu. Mwachifukwa chechi munthuyu akhala opindulitsa kwa anthu amenewa monga mwa dzina lake lotchedwa Onesimo limenenso limatanthauza kuti opindulitsa. Choncho ndi chifukwa chake Paulo pamenepa tikuona kunena kuti akulemba kalata ameneyu kumulembera Filemoni. Koma kodi mu buku limeneli tingaphunziremo zotani makamaka pamene ndine tikukhala momwe wa Chikhristu? Tikuyenapo tikaphunzire ndithu kunena kuti ife ngati Akhristu tikuyenera kunena kuti tidzilalikira mawu a Mulungu mu nyengo zathu zonse. Pamene tikukhala momwe wa Chikhristu tikuyenera tizindikire kunena kuti tizikumana ndi mavuto komanso tizikhala nthawi zina mu mtendere. Chingakhale masiku okhala mu mtendere ndi amene amakhala ochepa poyerekeza ndi masiku okhala m'mavuto. Koma chofunika ndi chani? Tisasiye kutumikira mawu a Mulungu. Tikuona chitsanzo chabwino pamenepa Paulo akufotokoza mu vesi yake 10 nena kuti umulandire mwana amene Onesimo amene ndambala ine munchani? Ndabala ine mu ndende. Pamene zikuonetsa kunena kuti Paulo chingakhala anali mu ndende kulomu koma ankapitirizabe kumalalikira mawu a Mulungu. Sananene poti ine ndinomangidwa pano ndikuyenera kuti ndikhale nsamalalikire mawu a Mulungu. Ayi. Koma anapitirizabe kumalalikira mawu a Mulungu. Ndipo timaona tikunena kuti Paulo ameneyo anagwira ntchito makamaka posatengera nyengo zake. Tikamuonanso tingakhale mu buku la Machitidwe mu chapter 16 kumene anapitirizanso makamaka kulalikira mawu a Mulungu. Zimenenso ino ndine toyeno tikaphunzire makamaka zimene zingakhale zothandizira mu moyo wathu wa Chikhristu. Chinthu chinanso chimene tingatole pamenepa makamaka ndionena kuti nthawi zonse tikalakwa ndi bwino kumavomereza. Nthawi zonse tikalakwa ndi bwino kumavomereza. Talingalirani munthu ameneyo, munthu otchedwa Onesimo amene analakwa ku nyumba kwa Filemoni ndi kuthawira ku Rome, kuchoka ku Kolose kupita ku Rome. Kumeneko kupita kwa nthawi atamva mawu a Mulungu anatani kodi? Anasunthika mtima ndi kuvomereza. Ndipo tikudziwa bwino lonse kunena kuti pamene munthu asanafika pobatizidwa amene kunena kuti atani kodi? Alape machimo. Ndipo munthu amene ndiye kuti tchimo lake makamaka machimo ake amene anachita ku nyumba kwa Filemoni pamene anali ku Kolose ndiye kuti munthu amene anatani kodi? Analapa. Choncho tikuyenera tikaphunzirepo zinthu zazikulu pamenepo kunena kuti ndi bwino nafenso tikachimwa kumavomereza machimo athu monga tikumuona m'bale ameneyo pamene atazindikira kuti sanachite bwino anavomereza machimo ake ndi kusiya zinthu zoyipa tsono ndi kubatizidwa ndi kukhala mkhristu. Ndi zinthu zofunikiranso kwambiri kunena kuti inu ndi ine tikuyenera tizikhala mu moyo amenewu, mu moyo omakonda kuvomereza tikati sinachite bwino. Chinthu chinanso chimene tingaphunzirenso mu buku limeneli ndionena kuti kukhululuka ndi lamulo. Kukhululuka ndi lamulo. Lingalirani nkhani yonena kuti inuyo ndi ineyo pamene tikukhala mu moyo wathu tsiku ndi tsiku nthawi zambiri timakhala mwina tikumachimwa. Tikamachimwa timampempha Mulungu kunena kuti atitani? Atikhululukire. Mulungu amatikhululukira. Tsono pamene inuyo ndi ineyo tikukhala ndi anthu anzathu akatilakwira chofunika ndi chani? Tizichita zimenenso Mulungu amatichitira inu ndi ine. Mulungu amatichitira zotani? Tikamulakwira ndi kugwada kunena kuti sidzachitaso Mulungu amatani? Amatikhululukira. Inunso ndi ine tikuyenera kuti tizirani kodi? Tizikhululukira anzathu. Choncho kukhululukira nzako akakulakwira ndi lamulo. Zimenezi ndi zofunika kwambiri kunena kuti fa Khristu tizimvetse bwino, tizisunge mkati mwa mitima yathu ndithu kunena kuti pamene tikukhala ndi anzathu akatilakwira akabwera kuvomereza tizikwanitsa kukhululuka monga mmene tikuona chitsanzo chabwino apa cha munthu ameneyu Filemoni amene anawuzidwa ndithu kunena kuti ukuyenera kuti umulandire munthu ameneyu koma usamulandirenso monga kapolo, umulandire monga m'bale pakukhala kunena kuti wakhala opindulitsa kwa iwe komanso ndi kwa ine tomwe. Komanso posakhala kuthupi tsono koma mu mzimu ifo yonena kuti yani apitirizabe kumagwira naye ntchito limodzi yotumikira mawu a Mulungu. Taphunzirapo zambiri makamaka kuchokera mu mabuku awiri amenewa pamene taphunzira kuchokera mu buku la Tito komanso kuchokera mu buku limeneli la Filemoni. Chofunikira ndi chani? Tipitirizeni kumawerenga mabuku amenewa kuti tiziphunziramo zinthu zambiri zimene ndine pakuzichita tikapeze nazo moyo osatha. Zimenezi ndi zimene mafuna tigawane mu program imene yakudziwa Bible langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Kumbukirani kuti mu tsiku lero muli ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel Linje Pancras. Koma mwina nkutheka kunena kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa program yathu imeneyo komanso tingakhale mwina mafunso ena onse amene amakuvutana kukusana ndi Bible. Mulomasuka kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu makamaka kudzera ku nambala iyi 0 meta awiri 2
766 Mulungu odzakudalitsa adalitse nonse maka chifukwa cha chidwi chanu pakumvetsera komanso kuonera video imeneyi. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona